Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Tikki Langjun Zonal Committee atum pen ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen katalon pachun pon thekji aphan than thali karkli pon. Buklet Rabasa Seed Farm along semi Kartik Bihu lapen ke sai chitiki aputhak cherok tok amei paman pon. APHLC amei phu J I Kathar mephi kekai atum aphan Langpher APHLC atum pen kapinren pon. Abarim KSA klembangphu atum pen pherangke amei kangni pon. Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Tikki Langjun Zonal Committee atum pen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon kepachun pon thekji aphan pura Tikki Langjun Zonal Committee atum pen chepatirpi ponsi than thali sitame chepame pon. Lapen ke Kurusar Muniram Tokbi pen kepachini pon ateng ke than thali karkli pon vomur vokanta mesen pusi pachini ponthu. Karbi Riso Rong Aje along pini nanglitum than thali karkli, laso than thali karkli koson me-et mesen asonsi dam? Ana. Ini 31. Peningkan vangthak, peningkan vangchok. Riso Nimso Rong Aje. An ko-an a than than apa? 31. Ingdeng 31. Ingdeng 31. Karkli aphi. Karkli aphi jo ilitum Hemphi pen Thengpon lok Mukrang Rasinja lapen Charchung Recho ilitum la Irak Sarpo. Lapen ilitum la Titi Bokhet Athang Bura Gohai. Pini karkli aphi jo ilitum mesen asonsi neli theklong. Inghoi pen dang ponlo. Isi. Aningkanvang ason thaktheksi penang lethot semi ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along semi inghun vanve, tomon vanve, arve van arve kepavanvedetji aphansi labangso than thali semi chepame ponlo pusi meiphu Biren Singh Teron pen pachini pon. Jese kachedangtang do-iklo nelitum penang an kiri karla ahin pen sitame keklem kedam amo. Kadokave nelitum penang an prai 70-80% bagi nelitum penang an klem-iklo. Lasi non nithom niti avelo jo, laso dak abangke nelitum un-an abangke kebor-i ponji aphan chesik ponlo. Alir alon abangke kai ason athak un-an abangke nelitum jutang chinghon rapet korte ingjir atum pen klem rapet ateng pulote un-an abangke alir alon pipon nang, lapen alon ke ilitum le pipe te bang kaprek ke pipelo pu pensi, ilitum kadokave ta pi rapet nang pu pensi neli ahin pen churi tuningri pon. Karjulong ateng kechini ateng pute zonal an pen ke Rasinja aklam ta zonal pen kelang menei le pu adim si chethang pen nang Karbi Anglong. Laso aputhak nangli pilo? Ahoklo. Kedam do-an Karbi Anglong angkang zonal kedo-an sitame ladak ke asapso keprekchet pusi kadokave atum ta chethang he. Constituency local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron sitame Rasinja aklam an chihumri damsi than thili karkli along chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Kedamtang Phre niphai 18 arni APHLC Langpher atum pen pherangke amei kangni pon. Diphu rongsopi along kedamtang Phre niphai 17 arni APHLC amei pu J I Kathar amephi kekai pon aputhak sitame pinrem ponlo pusi Langpher APHLC Kon Rongpi pen ningje pon. APHLC rat chari atum pen ke pini arni anta majok abangphu bangphi amephi sitame kaiponpe pinlang. Jongsi mephi kaiponji le putangte Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma achor chiri pharo si along le kecheraiji aphan kabor-i pu alam klanglo. Lapuson alam klangdet aphi sita kopi pusi amephi sitame mephi anta kekai hai abang avedetlo, kangsamrilo pusi meiphu pen puthot karju pedopon. Nelitum APHLC atum ke komane komane aphan ta nelitum son mephi kekai pu nelitum klemkle. Ako nanglitum ta theklongledet lang tahai, theklongle pinlang tahai, lason nelitum APHLC atum mephi kekai pu ke. Komane CM aphan nelitum mephi kekai tangho. Komane MP aphan mephi kekai tangho, nelitum klemkle. Bang kaprek kaprek aparty atum klem tahai mene, bonta me nelitum klemkle. Je, nelitum APHLC atum ke ining ingthir-et pen, ingthir-et pensi nelitum labangso aparty ke, nelitum ke kaparjak. Lapen ke ingthir-et pensi kachesong. Sa-urtur pen nelitum klem aphan ning hanghe. Lasi alangli J.I. Kathar sar kehai ke lake ingthir-et abang. Sa-urtur abang kali. Konane ningnimdun ha, komane aparty along chovetdun dak pu ahormu kali, itum a-J.I. Kathar sar ke. Ingthir-et, khei aphan chesong binong, longri longpat aphan chesong binong, alangli ke future aphan. Non la alangliphan mephi kekai le atum aphanta, J.I. Kathar sar ke chesong pibomlo alanglitum aphanta. Lasi, mephi kekai atum, alanglitum sitame matha nangji. Lake akehai J.I. Kathar sar aphan le mephi kekai kali. Nelitum Karbi akhei abangsi lake mephi kekai, mephi kekai. Nelitum aphan pen pen nangkai rappetlo pusi nelitum abangke lake dak abangke kroidamdetlo. Lasi alanglitum aphan itum ahin pen pinremlo, jasemet pinremlo. Kopi a-KSA lo ma? Kopisi kamatha dangpeng lo ma? Je mephi kekai. Non het jong. Son le mephi kekai pulo tangte, Chief Minister atum mephi kaidun non. Lapen ke Chief Minister, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, alangli hem asor, Riniki Bhuyan, alangli ko-an le Karbi Anglong alongle kacherai. Karbi Anglong alongle kithi paruhum, halahai mephi me kaidun hun ma, laso KSA atum. La Lumding Road a-KSA atum latum kaidun hai. Kaidun hai he. Pilo pulo tangte, Lumding Road a-KSA atum ke, kopilo pulo tangte, J.I. Kathar aphan tokbom ya. J.I. Kathar aphan tokbom, je J.I. Kathar sar aphan pulote lake lalo. J.I. Kathar sar pulo tangte lake, kopilo pulo tangte, APHLC along, non alangli ke, nelitum a-president lo ko. Alangliphan le tirna pu alam si lake, alanglitum ning kehingno pen, ning keho pen, keklem akam. Pini, J.I. Kathar mephi kai ajoine, alangtum bang thom phi chon phru phru atum chot ma. Pini ke-ongdung a-Karbi atok ano, West East, Dima Hasao Karbi atum an ke pini khei aphan, longri aphan kachematha atum, lapen ahok pada Karbi atum an ke pini aning duk hurlo, pini aning duk laplo, J.I. Kathar mephi kekai po. Lasi, akehai J.I. Kathar sar aphan le mephi kekai nangji kali, kekai nangji ke CM atum aphan, MP atum aphan, MLA atum aphan si alanglitum mephi kai nangji apotlo. Kadak Karbi Anglong corruption keklem ke alangtum thekdak thekdaklo. Sitame alangtum haladak abang keklemdunde si, la khei aphan kachesong karjapi abang aphansi amephi me kekai ke. Pini solangdo Karbi arat atum matha peme tha. Akenangsot lo ma J.I. Kathar sar amephi me kekai? Akenangsot lo ma alangliphan ka-attack nangji? Lasi nelitum All Party Hill Leader Conference mate APHLC Langpher constituency ahin pen alanglitum aphan nelitum jasemet pinremlo. Lapen isi alam ke lahelo. Akehai J.I. Kathar sar aphan lapen party aphan pu amen pensi nelitum aphan target do pusi duk pudamdetji. Athe akehai J.I. Kathar sar ke Lumding Road a-KSA aphan boycott nangji pu ke alangli kepudamde. Kipu ke komatlo pulo tangte, Kursing Timung, Organizing Secretary APHLC along, akehai Kursing Timung alangli angho pensi kaningje. Lasi, thik ase, alangli akehai Kursing Timung amephi si me kekai pusonte hala le son alam. Non abang ke boycott nangji, Lumding Road a-KSA atum aphan boycott nangji pu kaningje ke komatlo pulo tangte pini Karbi solangdo arat chini-et non, kaningje abang ke anut kaprek, lapen ke-ot damthu amephi kekai abang ke J.I. Kathar aphansi. Lalo pulo tangte, ko-an a-KSA lo latum, Lumding Road atum a-KSA, ko-an ketheklo, ko-an kerelo. Lasi, isi alam neli ningjeji ning hang. Pini Karbi Anglong arat, West, East lapen ha Dima Hasao kedo Karbi arat an aphan ta neli labangso social media hoi pen neli pachinilo. Alanglitum aphan Lumding Road a-KSA atum aphan aman kipiji, puke Karbi arat atum aning hanglo mane. Thik ase. Khei amoi arbung pusi alangtum chipulo apot, to nelitum ta kroilo. Sita alanglitum arjan ke Karbi Anglong arat ke theklong hurlo ke. Kedamtang KSA atum nangchetengdun. Theklong hurlo ke di. KSA atum chetengdun, kacheteng adum adum, kachemarpot adum adum. Ante halabangso KSA khei amoi arbung ma. Lasi ahoklo, khei amoi arbung pu alangtum puji, KSA atum puji. Sita ahok do, KSA angbong ta ahok a KSA do. Lake pini neli pudamji ke nelitum kachu. Nijang Karbi Anglong Hamren along pen semi ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon pachun ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Kemamai pu MLA Rupsing Teron, Dihin Mongol Sing Timung, lapen ke Socheng MAC constituency, Socheng MAC Hetsing Rongphar atum pensi chepatir ponsi labangso sikdang pon bomlo. Aningkanvan ason mate penang abangke KSS unit semi nangbat bomlo, pangrumpet pen non amat list keklang pon labangke 21 an unit atum dolo pusi VDC chairman Jonas Singkro pen pachini pon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Koi kenangsot. Athe ilitum jutang jongsi kevirlo te itum akhei kevirlo. Pen itum jutang kachinghon pu kachipudam ke itum Facebook, social media along kali. Non apor ke ilitum Zonal Karbi Youth Festival pulote dak ke Christian a festival kali, Honghari a festival kali, BJP a festival kali, Congress a festival kali, ba party dhorom thang ave. Apotsi ilitum Sixth Schedule ta itum pangtang nangji pute itum ajutang abang pangtang aphrang tha. Itum ajutang si kevirlo ta Sixth Schedule ta kevirlo, itum jutang si ingtangte pulote itum akhei ta kevirlo. Apotsi don atum kadokave Hamren, laso havar amei arat atum aphan an isi choningri kangtung abang ke lalo. Ilitum abangphutin si keklem atovar ke prekjam. Mane ke sakori tahai, mane contract tahai, mane saitiki tahai, mane driver tahai. Voiphit sita pangrumpet abang ke ilitum Karbi arat an abang ke non labangso apor ahut nangli ning kangsam pen, nangli ning kangsam pen apor nangchipidun, nangli ning kangsam pen mane aphan jakong horang kerapdun, nangli ning kangsam pen mane nang aphan nanglitum sapsovet sitame pi pajirdun pen laso festival alon kepiji aphansi kadokave Hamren arat aphanta choningrilo. Labangso amei alongsi nangchetongdunlo pute bangphutin at Karbi atum sitame methang apindeng sumpot pensi nangchetongdun nangji pu lason ta dodok. Lasi pining lethot sitame lapuson aputhak nanglitum ahin pen pini kachesik chedang pon kapachiniji do ma? O, lake dolo. Mane ilitum festival nangkedun amatsi ladak abang ke nimso pimar atum ta jeans long pant nang-ingtan. Itum ladak ke jutang jubat chepate along itum chelangno dak. Lapen pinso atum sitame dak festival nangkelangdun pu amat Karbi apindeng poho epak ave, choi hongthor epak ave, seleng epak ave pu itum chelangno dak. Te laso apor jongsi ilitum Karbi apindeng sumpot chingthangthe pulo tangte komantu le itum chingthang lang. Apotsi abangphutin aphanta choningri abang ke lalo. Nangli dak nangdun amat nangli pindeng sumpot nangchingthangthe pen nangphlungjuji pu abang ilitum klemkle sita nangli methang Karbi akhei aphan nangmethang jutang jubat virdetji pulote nangli methang chemathara abangphutin sitame ladak pindeng sumpot nangchingthang aphan ke nelitum hoi pen abang ke arnivang ta pachini bomlo. Kedamtang Phre niphai 19 arni Bakula Rukasen College adunghet along kedo Tarabasa Seed Farm along Kartik Bihu lapen ke sai chotiki aputhak cherok tok amei paman pon. Narlo porphai 2 apor malom pen Kartik Bihu mate sai chotiki aputhak cherok tok amei sitame paman ponlo. Labangso amei along aluhi aman pen MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, ADO Rakeswar Timung, Langpher VDC a Chairman Noren Killing, Langpher VDC a Chairman Noren Killing lapen kaprek kaprek man pen kedun ta chetongdun. Labangso Kartik Bihu lapen ke sai chotiki aputhak sitame cherok tok amei kepaman pon along sitame sok kecho-eji lapen ke sok hanjang gihi pen chenglok kaprek kaprek asai chotiki ponji aphan sitame labangso amei along chethan chemum pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Angkangpi hako pen itum ta arjulong bomlo Kati Bihu. Pini ke Kati Bihu arni lo. Lasi Kati Bihu pulo tangte ilitum sok phithor labangso apor lo. Lasi lapu-an sose sok pemeji aphan hidi la-an sose pine keching pen kaprek kaprek api sok aphan paphangdun detji aphan arnam arni along tame chordompo pen hidi along tame milur kaidampo, lasonsi hako penta keklem the-unlo, pen ilitum Karbi atum ta Assam along dodunpo pusi, laso penang an me hidi ajo me kekai lahai kadokave ke itum ta klempon. Tame ilitum Karbi atum ta jongjong te arni hot he tema, koiphir sitame ilitum ta non ason sok pithor ahut, sok apapok ahut, pote, itum pine komane atum ke, longle ahi-i kechak tangho, ajak dong ke karkli tangho, mane dong ke langtung karchung tangho, lahai asai angdeng, kardom kardi asai angdeng itum ta do. Lasi ajat non pini Assam asorkar atum ahin pen Kati Bihu rat atum kapati alogot sorkar atum pen tame kacherapdun. So ajoksi pini EM, Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture EM Amarsing Tisso dak Tarabasa Seed Farm along Kati Bihu aphan milur kekai labangso akam angdeng along itum kadokave chetong rapetlo, pente pini si kadokave son suri alam ta itum sai ke-u tiki, kosonsi itum tiki pon nangji ma, sorkar pen pi akerap si long pon unji ma, lahai kadokave alam thiek pen chethan ponlo, si non apor longlang, ilitum si sai chituki ke kethek abang si ke-ong, lapen kachituki adim ta do apotsi ilitum la joike abang kemang mangkhutji aphan abang neli choningri pon. Athe contract sakuri lata nangne pu neli pupe, hadak ke anuttin longpet un-e. Apotsi anuttin ke-ongdung amonit keklem un, lapen ke-ongdung amonit keklem thek abang ke sai ketiki. Si labangso sai tiki asai angdeng abang sorkar atum ta kerap nangpi nangpo, pen rong asor tame keklem kedam asap o itum ta ining mane chepaningding pen klem athir chipidun nangpo pusi neli choningri. Lasi Kati Bihu sok chui pen ke sok chui thek atum pen sai chui thek atum aphan an tame sok athe me-et pen chorot longji aphan, rim longji aphan abangsi neli nangtum a-channel pen neli hirjume pi. Kedamtang niphai 18 arni abarim KSA klembangphu atum pen KASA Stadium Conference Hall along pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke All Party Hills Leader Conference amei phu J I Kathar abang kethek kethek kachikrong ajok pensi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kevan chingthur asai kevan do-an sami kekham khedun lok. Lasi kekham khedun lok apen ke Karbi Anglong ke chingthurdun lek thelo. Lapu-an chot kelang Hemprek, longri lapen khei akerai komche aphan sami KSA atum pen ko-an lone keklem kedam chepaduk abangphu bangphi atum aphansi kidnapper pu kipu aputhak ke neli ke ningdukpiklo. Lasi J I Kathar sami KSA atum aphan diya chohangvek nangji puta alanglitum pen ningje pon. Example ke nangtum chini tahai po. J I Kathar. J I Kathar chemathalo je ne thekpiklo. Thek kere aso pulo tangte alang voti ami aphu chinine. Kopusi aphu ma, kopusi ami ma. La-an ta alangli abang ke chininedetlo. Non abang ilitum theklonglo, political organization kali KSA ke. Prek alam pen KSA atum aphan arbok tahailo meme. Sita labang ke KSA atum bang methang methang ane klem rapet, klem ponbom issue base, political issue base, lahai kecheton pen ajahak atum abang, ajahak KSA atum abang halaso along kecherapdun dokok tahailo meme. Sita mapak a political party or organization along students wing kali KSA ke. Asontin mo pen Rongpi Sanghoi atum aphan nangthanlo je asontin ilitum kechehang tame kachesong pensi ilitum chehang nangkoklo, chepalong nangkoklo. College along, government college along ilitum science section nai, ilitum KSA atum chepadukdunlo. Ason ason, kene night college nai, lahai ta chepadukdunlo, klemdunlo, klem pen success lo. La-anchot atengsi donai pusi chekroi pensi halabangso laso atengsi chekroisi dobomlo. Lasi halaso ta KSA atum jongsi klemdunde pulo tangte hala conflict abang ke thepikji apotlo. Sita klemdun nangkoklo, success lo. Lasi press media korte ingjir atum, ilitum non lahai kehai Tuliram Ronghang pen danglok, non a government atum kemathapon. Karbi Anglong aphan kopi pisi nangji ma? Ilitum ahoklo, chesongse pin pen ajahak ahormu ilitum longlonglo. Kopilo hingno daklo ma la? Ilitum airport longpo. hingno daklo ma? Kaprek kaprek a ilitum a college longpo ladak. Non kedobom pen akaprek a college amokha non Karbi Anglong establish po. Lasi non ke APHLC atum abang kopi dong mathalo ne. Lahai alam abang, lahai alam abang asontin along sitame ke-oppose dun abang ke lake chokche. Lasi neli pudamji abang ke lahenlo, alangli J I Kathar KSA aphan kidnap association pu kaningje abang ke neli jongjung thu ke ekdom ning oipik, ning oipik. Lasi lahenlo mane thekser silam, thekthe thepham. Ingho kedo aling le, ne freedom of speech do pu aling le, jumeme junono alam keningje re ke labang ke chokche. Lasi jongsi nangli ahok ahak Karbi akhei abang chariji, Karbi akhei aphan jongsi nangli kilit kangtung pulo tangte nangli matha pame tha. J I Kathar. Matha pame pen le nangli Karbi akhei aphan lead ponnoi. Nelitum theklonglo, nangli laso leadership ke-en pen Karbi Anglong kopi pilo kecheplang. Areng angsese ladak procession padam. Therak re ma? Therak duk neli ke lahai ke. Movement klemoi nang. Democratic ana method kedo nangli klemoi heto. Kopilo nangli ke chidamji laso bangso pen. Komane abang aphan, komane a meeting along, Karbi atum population kompiklang. Apot itum pinso atum ekdom arloso bangphli bangpho piso enai. Lahenlo ma leadership? Lahai henlo ma leadership? Lasi neli ningje dam oilo, isi abang ning oilak binong lo, lasi lason non apor KSA aphan alanglitum nongno kejo, KSA aphan kiputot labang ning oipiklo, lasi alangli J I Kathar mohet atum korte inut banghini atum kaningje ason alangli diya chohangvek nai KSA athengno. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.